Isule yaitu hako karena pasir. Berkatu angkal paa sokan itu paka. Jadi Tuhan itu berpahi tidak angkat musuh mamo pasal mamo tiang angkal. Musuh itu anung sisa apa sisa hasilnya selalu kecilnya perintahnya alak tak pernah kita si tiang. Jumpa waktu ni mulai kah itu capai non. Ambil tak cun tu biar. Bukanlah selam tu bola batu tiap ti selam di sulam tu tak tina pasir. Yesus ni mencoba mit atam terhi sebetulnya si amit atol ko cun kuah kan tu. Aku tak ada utika aku doa ahal. Acok kan tulong long kuah asih. Apong kamanong hanin cun hipahi. Mencoba kuah telah lang mangmi lam kamatumi kasalaw mo ti anti. Macam ni asakawan ti macam cun asalaw ama ahi ailaw mi asi ti anti len. Judika frasi min hamin cun nantai redinda ko an mutar ti anti len no. Frasi min hanin cun hipahi pecen sinin rami selaw sebab ni man aulaw tiya anti kuan mutar cu redinda nuhu tiya anti mazaya sinu tidak tiya frasi min hanin cun anti ani ni cun prophet asi tiya alina. Ketika anzung kalau mencoba anule apa cu anak tanha. Ini nufa mencoba jangan acok ni nanti mencoba sekolah mau tiap anhal. Anini asikau konfasi mencoba mika asikau. Sebenarnya selo atu kuah munak cu kan halau tiap anti. Jadi tiju frasi minaka sino kok ano kan solati yang panca asi
upasi cha ama ai ha kau tia ama pan chun na jutika frasi mi chun pathian kha sun par nak pe kau pi pa hi ma sola si kha kan ha kau tia anti jutika ani ni ma sola si le si lo ju ko hal lo kang hal mi pakhat chu kamit rak choi atu khua ka hu chang chia le na jutika ani ni jun de ting da na mi chu khua an hu tar tia anti than kan chim tang ko tun ha de cha da the chu nan du than tia ama ni chen ti ha ama azul tu simo nan du tia ani ni chen cho pa ni chen le ha jutika fak ni nan rau i nang mai pe ama azul tu du na si hi tia ti jutika tin puk na kan in thol pumnak in an thol di chu jisu ni chun angal jutika jisu ni chun ro hu than chu pa le jisu ana tong jisu ni chun pathian pa hi na zu mo tia e asi ka zum ama chu ka zum ko na ka ahau da asi ti ati na pongi amu zong na hu chang ni le na sin ni bi a chi ni ama chu asi ti ati